Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче ӗҫлекен кашни тухтӑр ҫулталӑкне 300 ытла операци тӑвать. 3-4 ҫул каялла операци вӑтамран 2 сехет ытла пынӑ. Пӗлтӗр пӗр сехетран чакарнӑ. Эппин тата ытларах ҫынна йышӑнма майсем пур. Людмила Самсонова кӗркунне мӑнукне авлантарма ӗмӗтленет. Туйра ура хуҫса ташлӑп тет вӑл. Темиҫе кун каялла чӗркуҫҫине операци тунине ӗненме те йывӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев больницӑна килнине пӗлсен ӑна кӗтме коридорах тухрӗ вӑл. Михаил Игнатьева кунти тухтӑрсем ырӑ чӗреллӗ те ылтӑн алӑллӑ пулнине каласа парать. Хӗрарӑм кунта иккӗмӗш хут килнӗ. Тӑван хулинче Хусанта та кун пек операцисем тӑваҫҫӗ пулин те тепӗр чӗркуҫҫине те Шупашкартах сиплеме шутланӑ. Сӑмах май, пациентсен 80 проценчӗ ытти регионтан. Анчах ҫакӑ хамӑр тӑрӑхри пациентсене хапӑл маррине пӗлтермест. Чӑваш Енре операцисене черет пысӑках мар. Кунне 27 операци тӑваҫҫӗ кунта. 7-8 кунтан киле яраҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ 7 пине яхӑн ҫынна сипленӗ. Ытларахӑшӗ йывӑр йышши операцисем тутарма килет. Тухтӑрсен шучӗпе операцисем хыҫҫӑнхи инфекцисене сиплеме уйрӑмах йывӑр. Кун пек тӗслӗхсем больницӑра унччен те сахал пулнӑ. Пӗлтӗр тата та чакнӑ. Лаборатори хута яни пулӑшнӑ. 600 тӗрлӗ анализ тӑваҫҫӗ кунта. Ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑран ӗҫ ансат. Анализатор пирӗн анализсене икӗ хут хӑвӑртрах тума май парать. Алӑпа ӗҫленӗ пулсан эпир ӑна эрне кӗтме пултараттӑмӑр ҫак анализсен результачӗсене. Анализаторсем урлӑ пирӗн результатсем суткаранах паллӑ пулаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ 500 пин тӗрӗслев ирттернӗ. Центрта сипленекеннисенне ҫеҫ мар, ытти больницӑсенче анализ параканнисенне те йышӑнаҫҫӗ. Республикӑра 600 ытла ача ДЦПпа аптӑрать. 70 проценчӗ ҫак центрта сипленнӗ. Лӑкамат ачасен мышцисене ҫирӗплетме пулӑшать. Пӗчӗккисем ҫак сиплеве вӑйӑ пек ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та травматологи центрӗнче пӗлтӗрхи чухлех операци тума палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе кунта усӑ куракан протезсемпе инструментсене ют ҫӗршывсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Кӑҫал Раҫҫей Правительстви пулӑшнипе Шупашкарта ортопединче усӑ куракан инструментсемпе протезсем кӑларакан завод хута кайӗ. Ун чухне операци хакне доллар улшӑнӑвӗ витӗм кӳреймӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.